Hello, mipite ho jouse, nabonun kahin lemkit uvin, chukit le hiche channel tuchan a hin tosot jing ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chukit le hiche channel hi subscribe bollou lai in nahiuva ahile, lungset tah in subscribe neihin bolpeh ding uvin kahung taovin, tunia video kahin sem nom hi ahile, thildang imacha jong chu ahipon, ahekha jong tampi i um dingu, ahelou lai jong i um dingu katahsan in, ahekhalou lai ho dinga chu mi khat le ni beh in iphatchompi kha uva ahile tia chu hiche video hi kahin sem ahin, hitia video kiti le nao, boithem aumlouna chungchang thu ahiloule iti kahung kijen uvam ti ho hi hin seiji lou ding tam ti jong lunggel kana nei jin, ajeh chu isei ahile ei dingin jong athah abeh in, geldoh athah ana akinei jin, chukit le nangho jousen jong athah abeh a, lunghelna ti ho nanei dingu katahsan in, keiman ka feel toh hin abah ahile. Hiti jeh a chu hiche video ho jong hi hin semji lou ding tam tia kagelna kom jong aumin ahinla, pate ho ahiloule nute ho, mi tampi in hin bol jin, hiche hoa kona mi khat le ni beh in kitilkhouna thei a anei jongle, Pathen natoh on ahi tin kilah in tia eihin tilkhou jong aum jin, adih in, Nagaland a um pate ho khat, amin vang chu, amin chet vang chu kahepon, ama chungin jong kipa thu kahin seiyin, ama jong hin phatsen eihin tilkhou jingin, hijeh a chu hiti ho sem jomna ding lungthim jong hi kanei jing ahin, hepa nang chunga jong kipa thu kahin sei e ti chu hiche video mangcha a hi kahin sei ahin, atah a kakihet khah u jong ahipon ahinla aman aseina a chun houin a Pathen thusei ho ahilouva ahile hitia Pathen thusei a kalsong lele ho, hiche ho bou khun Pathen natong ahipoi, nangin jong nangma experience a kona mi naga tilkhou ahiloule adammo nei insung mi ho khat le ni naga tilkhou jong chu nang dinga Pathen natohna ahi tia khun eihin tilkhou jingin, ama chungin jong kakipana asangin, ama keu hilouvin nu le pate adang dangin jong eitilkhou jing uvin, nangho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tunia video kahin sem lona hi ahile kahin sei, nao boithem aumlou nikho a kathilto u, chuchu themkhat kahin seinom ahin, kathilto u kati ahile imacha jong chu itiham khat igel ahile imacha jong hilou ahi, ahinla itiham khat na igel ahile thil poimo tah khat jong ahi kit in, hijeh a chu hiche video hi kahin sem ahin, boithem aumlou nia chun hitia hospital a abei den kiti ho hi insung miten jong kana tohkhah lou jeh uva chun hiti ipi ti um ding ham ahiloule ipi ti kigo ding ham ti ho chu lunggel imacha, idea imacha chu kanei pouvin, kei jengin jong ima kahe, kageldoh pon, hiche ahung bei nia chu keiho hin ama ding von jong hi ama hin hospital a von ho bou akivon thei hijeh a chu ama von ho hi imacha jong hospital muna chu kakoipeh lou u, in langa hospital kaki admit niuva von ho jong chu in langa kapohdoh sah a, kasop theng sah a, ana sop theng tauvin, chulai a um ahi jongle akimang poi, discharge akibol ni ahile hin pohpeh uvin tia hi kasei a, ka u te ho chu kasop lhah sah u hin, ahinla gelphah lou lam beh a hitia discharge bol ding hitalouva, thina in eilhun khum phat uva chun kei gel a chu doctor hon ahin seiboi uva jong chun amaho abei ahi jongle hospital von hi akivon dan paipai a hitia chu che ding en ol tah a avon hi khelpeh ding ham ti ho lunggel chu kana nei ahin, hitia lunggel kanei jeh a chun kei hin in langa ho komin jong von ho hi, ama von ho hi hin pohpeh uvin ti jong chu kana sei kha pon, in langa ho jong chun kasei banga chun insung miten hitia hospital a abei den ti ho kana tohkhah lou jeh uva chun idea hi imacha kana nei pouvin, amaho jong chun ana geldoh pouvin. Hitia kaum jing lai u ama ahung bei jouva hin nurse ho hin von hi khelpeh, von khelpeh taute, itobang bang von anei am tile, von nakhelpeh nom uvam tia question in doh uva ahile, kei chu, chua chu bou kihung kingdoh, kihung khang bep ahin. Hitia nurse ho in von khel ding ahin sei uva chun hospital muna chun von imacha chu kakoi pouvin, kei kivon ding hitia hospital sung, hospital a kaum uva jong chu von ho chu niseh a kisop ji hijeh a chu apa pa ago bei bei ding ti ho von bou khu kakikoi kit ahin, aboi dan dan chu hiti ho bou kakikoi a chu upai la um talou, von khel ding la ngai teitei ta, hiti hi phat na chu mo von von ding ti ho chu, von pe a, apeh na chu von pe a, aban teng le khel ding ti lunggel chu kanei uvin. Chua jong chu in langa ho koma von hin pu ding ti ho jong chu amaho jong ahung lhung tauvin, sei di chu ahi thei tapon, ahin pu ding ho jong chu mi aum thei tapon, ka inkote sese abon uva hospital lang ahin dal kit uva ahile in a um dan jong chu um talou, u te ho um vanga chu amaho chu in lang jong chu boipi ding ahi kit jeh a chu amaho jong chu in langa ka u te mi khat le ni eihung kithopi ho jong chu in muna aboi loi, ahilou le hospital muna aboi loi, morgue langa aboi loi, ti ho um jeh a chu akiboi lele in, hitia chu von, mo von von ding kiti le in umna von ho, chu ho bou chu hitia chu ka von pi jing uva ahile, morgue a ahin koi kit uva ahile, freezer a hung kikoi phat na khun, anunga von ka khelpi, ka khel chu ka khelpi uvin na, in langa pat na chu ka hin pu uvin ahinla, ka seinom chu ahi ahile. Hitia ready sa in hospital muna chun von ana koi le veng, ama abei jouva nurse ho in asuhtheng u, wipes ho, wet wipes ho a khu phat, atahsa jouse abona asuhtheng u ahin. Hiti jouva chu von khelpi ding chu a-ahpi bep u ahin. Hichea chun von chu keihon ka ahpi nom pen u chu ana koipeh le veng, hichea chu ki ahpi le boi lou hela um ding ahin, ahinla ka sei banga chu von chu kana kiging man tapouvin, von kana koi lou jeh uva chu mo von von ka vonpi u, morgue langa ei khat nu embalming ho bol ding ti phat uva chu von chu ka kivonsah u chu ka lunglhai be lou u, mi abei jou hijongle insung miten i ngailut val jeh a chu von adam laiya adei penpen, ahilou le en hoi isah penpen, athi ho kiti jing le amaho in von adei penpen u chu mi jousen, insung mi, mi jousen ki ahpi nom soh kei ding ahi na, hijeh a chu keiho jong hin ama hin, Boithem hin ahung dammo a pat na bou hi toh ka ho hi ana chen jing ahin, ama hin frock kiti le songkhol chol ti ho khu ana dei jing ahin, ama in akikhui khat hi ka ahpi uvin, ka sei banga chu morgue a um jouva embalming bol dinga, coffin a hung kikoi doh dinga bou ahpina manpha kimu ahitan, hinla hichea ka ahpi got uva chun ka sei bang chun freezer a ahung kikoi ahile akhut ho khat ho hi abonin atah gam tah in, eiho adam lai ho banga hi akhut ho chu hitia kicha lele sah thei talou, pura hitia ho straight na aum ahile straight na um ding, hiti konsah ding iti ahile abong ding, hiti sa dima khu um ahitan in, ahinla keiho chun bol thei dan dan in asongkhol joh chu ka chep keh uvin, ajah anoi ho tia aban ho hi, hitia chun ka ahpi uvin, ka sei banga chu hiti ho hi ana kihe masa hile chun imacha boi lou ding ahin, ka sei le tua ahan lang ho kiti le nu le pa te hon jong asei in, morgue a kikoi da hijongle mihem hi ahung thi jou phat chomkhat jou teng le hin atahsa ho hi akang ji tai, chuteng le khun von ahpi ho jong ahah ji tai atiuvin, ka nu chu ahi ahile in lang ahi jeh a chu abei jouva chu in kipu pei ahi jeh a chun kei ima ka ha het pon, aban le in ka lhun uva jong chun tu khosung ahi jeh a, khosung a ahi jeh a chun u te ho ahilou le ka pu te ho, ka pi te ho, nu le pa te ho, amaho in abona aboipi jeh uva chu ken hiche lang idea chu imacha ka het lou ahin ka nu chunga chun. Hitia mi athi jou teng le khun atahsa ho ahung kan ji phat na khu von dei banga ki ahpi thei ji lou ahitai tiu chu tua Boithem aum lou chunga hi ka hin het bep ahin. Khat in ga gel leu chun hichu ipi dinga, ipi thupi bon hilou, hichu ho them hi asei ham tia jong agel jong i um mai thei u hin, ahinla ka sei banga chu hiche nia ka thilto chu kei dinga jong amasapen idea imacha kana nei lou jeh a chu kiginna ho imacha kana nei phah lou jeh uva chu gentheina chu ka toh uve, ti chu kei tabanga hitia dammo sin ahilou le sasa ho hiti tabang idea imacha nei lou ho mi khat le ni beh hijongle aphatchompi kha ahile ti, aphatchompi kha a, keiho tobang chu ato lou uva, amahon kiginna neo khat beh ana nei kha uva ahile ti deisahna a chu ka hin sem ahin. Kan chu kit le tuni hi Boithem aum lou ni lhani chan ahi toh kilhon in Boithem toh hospital ka um hon ka hung kimanchah sung hon a, ana sei ka lunga kilang jing khat aum in hiche chu viewers ho nangho koma jong ka hin sei nom in hiche lungneona dinga ka hin sei ahipon ahinla insunga nu le pa kikim lou chate in lungneona akinei dan, ti chu ama idam thei a hile, idam thei a hilou le, gentheina ho ito lou a hile chun akihe ji pon ilung chu ilungneo vangin ahinla, Boithem hi kasei banga chu kum khat val hung dammo ahin, RIMS a kaum pet hon a asei khat, athilto, akamchenga aga sei khat, alungneo dan ahilou le insunga minun eidalhah u, minu alhangai dan chu neokhat, nangho jouse masanga kahin sei nom jeh a, kahin seidoh nom in, hiche chu ahile ima dang jong ahipon, RIMS a kaum hon a hi, eichun iti kasasa in, kakhohsah iti vanga chu adan hi ama hin aseidoh lou vanga chu, avel a um ho ahilou le, iti ama leng ho ahung dammo a, anu te hovin ana asasa ho ahilou le, anu te hovin aumpi dan ho chu, avetna hile, ama jong hin ana thangset lheh, ana thangset, hiji ding ahin, hiche ni a chun, jan ahi tan kaum hon le asei in, eiho jong he nu na um nalai hile o, amaho khu anu ten aga umpi ho chu ho khu thangset a um ji e na tin asei in, kei jong chun, ama sanga len jep kihi jeh a chun, kaga lhamon in, henu umlou vanga, henu ngah ati ho ahilou le, henu len ho, mi tampi tah um hilai, aban le keiho jong kaum u hilai tin kalhamon in. Hiche chu ahin, thil hi atohkho ho bouvin aha ana kihe ahin. Hitia, so, amasa video a jong kasei tan, thil hi isatah in ihin to teng ahile, aha ana hi akihe be me ti, kana ti bang a chun. Hiche ho bang jong chu, nu le pa kikim nei ho ahilou le, nu le pa damsel a um ho in, aha ana genthei na ahilou le, lungneona ho chu, hepouvin tin na. Ajeh chu thil hi ito teng le bou, ito masanga chu ilunga iga gel tho ahile chun insunga inu bei ding, ipa bei ding ti ho chu mi jousen hahsa kisa soh kei, ki accept thei lou ahin, ahinla atahtah a ihin to teng le vang chu inop idai cham lou a chu, ichunga thil lhung chu kisan angai in, ahinla abei niu sanga phat ahung che che a insunga, amaho umlouna, ahung onna, amaho dinmun ho alo ding, amun ho ahung lhahsam ti ho teng le khun, lungneona hi ahung tam jin, hiche ni a jong chun kei jong hin, hitia chun kana lhamon in, kei jong hin kaga dai kit in. Henu seh seh bou nasei in, keihon kajen u hin nalung lhai lou khat nei, nakipa lou ham kati uva ahile. Kakipana chu imo a, amaho anu hon hiti aga umpi ho, anu hon asasa ho khu, kavetna hile kathangse ji ahi atin. Tia chu kasei bangin, nu le pa kikima nei talou. Eiho, mi tampi um diu ahin. Ahinla ichan chung uva hin, lung-oina kipe u hitin. Hinge insunga inu ipa aumlou ti ho chu koi dinga ba nom ding ham, lungneona thei tampi kimu jin kasei banga chun, iche khel thana hijongle min, anu le pa kikim talou ipi ti da dam ti ho, mihem mindset hi akoi koi hiuvin, kinei soh kei ahi, nu le pa kikima um le achate chun, mi jouse vang chu kati pon ahinla khat le ni lunggel a hin, nu le pa kikima um a achate, thilse khat ahilou le, lampi che khelna bang nei jongle, mi hin, akhu jouve ti ding ham, mi hin, agelna hi, agel dou jeh min ahinla, nu le pa kikim lou ahilou le, insunga anu ham, apa ham bei khat, ache a, ti ham thil khat, akisah se ham, akisah se kiti le, ju le sa aneh ham, iti ham khat na hinkho aman a hijongle, mi hin amu neona hi asang dehset dan khun, kaga feel in ahinla hiche chu adih dih lou vang chu mi jouse kibang pon, mi khat le ni chun igel mai thei u, mi jousen igel ve vang chu kati pon, hiti tabanga chu hinkho hi ahahna chan tampi pi um ji ahin, hijeh chun eihon jong, nu le pa kikimin um te hijongle lungneo pou hitin, Pathen song pumin eihon jong, pan la leu khan eingailu diu sopi u le nao tampi aum nai ti chu, molmo tah hijongle atoh khasa kahi jeh a chu kahin sei ahin, chukit le asopi ngaitah in, adalha, eidalha ti ho jong hi thil jouse kitoh ahitan, insunga minun eidalha jong chapang cha kihi vangin akihe tah in ahilou, insunga isopi ingaitah in, eidalha ahah dan jong hi thil, akihet soh phat na hin, atohkha sa ho dingin ahah dan chu kahe mama jingin, kasei banga chun thil hi atohkha toh atohkha lou hi akikheh in, atohkha hon anat dan ahet toh khun, atohkha lou lai hon lunga gel seh seh a anat dan hi, atohkha sa hon atoh jat, akeh khat jong chu aphah lou hel ding ahi nai, lunga igel maimai a hile, kasei dan chu itiham khat in gel leu hen, atohkha lou hon kapohnat hu lou, ahilou le eipohnat hu lou dan uva khun, ahung kilou doh tan ahinla hiche chu kasei ahipoi, thil hi itohkha a anatna toh ahilou le itohkha louva anatna hi akikheh e ti chu kahin sei maimai ahi na, tunia kahin sei nom chu thil dang imacha jong chu ahipon, kasei banga chu hospital a adammo nei ahilou le adammo serious ti ding ham hitia ium uva ahile kasei bang chun hinge ihet khah sau hijongle chun apha in, ihet khah lou lai u ahi ahile kiginna in, kiginna chu asepon ahung damdoh in ikile ahijongle aman adeipen von chu ivon peh ahijongle amaho dinga chu kipana chu len thotho ding ahi in na, ahinla kasei banga chun Pathen in atepeh na nikho ana lhun khah ta ahijongle eiho iga kigotna thei ding u chun amahon adam, avon adei penpen u ahilou le eihon i-ahsah nom penpen u chu kiginna in ana koipeh jing ute ti chu kahin sei nom ahin, tunia kahung houlimna chu hichan chu hitan tin, kasei khel jong chu ahilou le kei sei dinga kilom lou kasei doh jong chu um maithei ahin, hijongle ana kihethem u hitin na, tunia video kahin semna hichan hi hitan tin, aban video lang tengle ana kimuto kit tau hite.